Audio knjige Feniks, mučenik Sava. Proći će ti nešto oko dan dva od onoga začaranog jesenjeg popodneva kad je živopisac Bradonja naslikao djeda Radu kao svetitelja, sa strogom bradom i nebeskim oreolom oko glave, a evo ti jednog rumenog predvečerja brata Save, djedovog rođaka, pa će ti, odmah s druma, pravo na naš Arman, gumno, gdje su leventovali Bradonja i Samardžija. Cocnu strinom u gomilu slame, podboči leđima zasječenu obalu iza sebe i grgutnu, a moj brat Rade sigurno u mlin otišao. U mlin, odvali Samardžija. Baš dobro što nije tu. Znaš, ja krenuo k vama po jednom, da kažemo, blagočestivom poslu. A što bi to kao moglo biti? Nepovjerljivo zar za Samardžija, a i Bradonja iznenađeno pogleda u čupoglavog starca kao da se čudi otkud li mu izleti ona crkvena riječ blagočestiv. Šta ja to čujem, Savatija? Evo, sad čuj, ja uperio džile, tebi da mi daš onoga mog Radu što si ga neki dan živopisao. Ne bi li mi to nekako obavili krišom, da brat Rade ne sazna? Vidi, kažem li ja da tu nešto ima, dok se ovako kasno dolazi, otegnu Samardžija. Konjokradička posla, pa to ti je. Šta će tebi, na priliku, jedan taki? Čuo si, valjda, da smo ga one večeri, onako u šali, strpali u lopovske svece, pa ti odmah potegao. Šta će mi, poniknu Sava. Pa i ja sam, da rečemo, živ stvor, poželim se razgovora, pa bi rad imati nekoga svog, bolećega. Baba mi umrla, sinovi svaki za svojim poslom, pa kud će stari čovjek nek da razgovara ili sa svecima ili sa mrtvima. Aha, vidi ti, ždraknuše očima oba slušaoca. Ovdje se večera spominju sve same nebesije sveci, usopši rabi Božji, a onda, u takvoj prilici, nije daleko ni onaj repati Reponja, ime mu se ne pomenulo. Deder da mi malo pobolje oslušnemo šta ovaj tu bobonji kao baba iz kace. Pa tako, nastavlja Sava, da vam pravo kažem, s mrtvima ja i nemam bog zna kakva razgovora, slaba je od njih vajda, a sveci i ti sveci. Oni moji stari, nekadašnji Damjanovići, ni jesu ni umjeli izabrati sebi prikladnog svetitelja, nego uzeli nekakvoga, Bože me prosti, golju u jarećoj koži, bosoga, Svetog Jovana. Dosjeća se Bradonja. Pa da, brate, njega, taj Kanda, ni sebi nije znao pomoći, a kamoli će tek meni. Udario kraj sebe sikiru u panj, pa se ududučio, a ja, čim ga pogledam i vidim onu braveću bekinju na njemu, odmah mi na padne nečije jare ili jagnje. Zbog toga sam se, valjda, i prokrao u mladosti. Sablaznio te tvoj svetitelj zaštitnika. Nasmija se slikar. Zaštitnik, progunđao zlojeđen Sava. Vala mi se bio na glavu popeo. Pođem uveče nekuda, tako, po svom poslu, šta se koga tiče kudaću, a on čisto mi se čini da je krenuo na zorice za mnom sa onom svojom sikirom. Svetac, a šta će njemu sikira kad je svetac? Vidim ja, sve, da tebi treba dati ovoga Bradonjinog novopečenog Božjeg pravednika, Radu Lopovskog, on bi tebi progledavao kroz prste, pa ti kud pošo da pošo, utače se Samardžija. Pa i bi, vala, pravo kažeš. Već mi dodijelo da u kući imam Božijeg špijuna. A šta ćeš sa Svetim Jovanom, Bog te ne ubio? Daću ga onome svom najmlađem sinu, koji se preklanio dijelio od mene, i skrpio kuću gore u Krčevini. Nek mu i Sveti Jovan lomi noge po onim panjevima, kao i on. Imaće baro šta tupiti onu svoju svetu sikiru. Mnogo me je stari Rade pružio ruku, pa što ne bi i svome kićenom Savi, kome ni u najgušćoj pomrčini nikad nije trebalo kalauza, pripomenu Samardžija bez imalo zlobe. Hajde, daj mu tu sliku, dok Rade nije izbio od mlina. Bradonja otvori svoj nerazdvojni blok, pronađe novoustoličenog sveca i pruži ga Savi. Evo, zamotaj ga u ove novine da ti se ne istare o taj tvoj kožuh, a i da ga ko ne vidi usput. Lopovi svetac, lijepa parada, tamo mu nekako baš i treba da ide, da ne kriva ni tamo ni amo.
Te iste večeri, malčice šapatom, a više nemušto, bez riječi, na skrovitu mjestu, iza svoje bataljene pojate, Sava se ispovijedao i povjeravao svetom radi lopovskom, svome duševnom ličnom svecu, koji će kadar biti da sasluša, razumije i brani, tamo gdje treba, svu njegovu lopoviju i stranputicu, voljne i nevoljne. Šta da ti duljim, brate Rade, tek što svane dan, a čovjek seljak okuje ruki uz plug il motiku, savije draga leđa crnoj majčici zemlji, pa tako, korak po korak, kao da su mu noge u bukagijama, miče se uz brazdu. Ne vidi čestito ni dragog sunca, ni oblak nad glavom, ni ticu kako leti. To ti je ta vječita robija koja se zove težaluk. Nikud pobjeći od njega, veže se dan za dan, kao karike u lancu. Što duži život, i sinđir dulji, i još sve teži, zemlji te vuče. Nejasan pri mjesečini, sluša ga brat Rade pažljivo i, ne trepćući, razumije čovjeka. Zar i sam nije vezan uz tešku crnu zemljicu? A onda, kad veče priđe, moj Rade, kad se javi prvi dašak vjetra, ja ti se za tren oka premondurim u drugo čeljade. Kako, zašto, pitaj Boga, tek odjednom vidim da ja više ni jesam ove zemlje čovjek i da su mi tijesni svi njezini zakoni. Počnem ti ja, moj mili Radane, da živim samo za svoju dušu. Pa kao da i samog slušatelja šalje svojim putem, on počinje, zaneseno, da mu sladi uzbudljiv noćni pohod. Evo te, perjaš puteljkom kroz visoku raž, orosi ti se čak i kapa, prikradaš se nečijem toru kod koga nema pasa. Osluškuješ kako na niskoj kolibici sve krkelja tanak čamov krov od nečijeg hrkanja. To umorni čobanin, grešni najmenik, mrtvima vodu vuče, sveci mu pomogli da još bolje utvrdi san. Trgne se Sava, trepne i onda doda, kao pravdajući se, dobar je ipak Bog, pa on lijepo učini da i vi, njegovi sveci, preko noći malčice spavucnete, dremnete kao i svaki drugi Božji stvor. Zlo bi bilo da ste uvijek budni. Valjda se sjećaš, Rade, kako si mi znao pravednički zujati i dosađivati kao podnevni goveđi obad. Unjiri se Sava u zatamnjeno svečevo lice i sažaljivo promrsi, a šta meni, i treba tvoja pomoć kad se predraga noćca na zemlju spusti. U mraku se od mene iščauri nekakav sasvim drugi čovjek, ni ja ga sam poznati ne mogu, domišljat, mudar, junačan. Nit mi treba pomoći niti čijeg savjeta, dovoljan sam sam sebi. Ma šta, ima me čak i za druge, četu bi za sobom vodio. Onako krataka stamen, usturi se Sava pred svetim rođakom kao kočoperni pjevčić đuđanj. Četu, pravu četu, jakako, moj rođo, samo da mi je odakle namaknuti jednu kitu starih ličkih noćnika i delija. Osokoljen, Sava prijateljski protrlja svoj čekinjast obraz o svečevo lice i smekšano procepa, i tebe će tvoj Savica pripaziti i svaku ti poštu ukazati, nećeš ti u mojoj kući sirotovati. Dosta si ti za svog benastog i svakojakog Savu učinio, red je da ti se jedanput pošteno odužim. 2 dana kasnije, u prvom djedovom komšiluku, iz kuće Amerikanca Laze Ugarčine, ukradena je slika predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Wilsona. Godinama je dokona stajala na svečanom mjestu, iznad malenog stola, lijevo od prozora, uokvirena u uzan srebrn ram. Desno od pendžera, držeći joj u neku ruku ravnotežu, visio je Sveti Nikola, Ugarčinova slava, svjetlucajući potamnjelom pozlatom. Nedjeljom ujutru, kad bi se brijao za onim stolićem, Lazo je ponešto i eglendisao sa svojim prezidentom, tražeći već upola zaboravljene engleske riječi, da bi ga sagovornik bar koliko toliko razumio. A kad je bio štogod zle volje, samo bi kiselo premjerio uštogljenog Amerikanca, gvirnuo u malu sliku kralja Aleksandra, zadjevenu u ćošak Wilsonova okvira, i prožvakao, cvikeraš jedan, cvikeraš drugi, nema tebi, moj Lazo, vajde ni od jednoga, džaba ti je to. Gledaj ti onu svoju kobilu pred kućom, bolje će ti biti. Baš uoči te nedjelje, Lazo će ti kasno leći, ne paleći lampe, pa nije ni primijetio krađu. A kad ujutru, nema slike na njezinu mjestu. Ej ženo, ova mode,
šta ste uradili s Wilsonom? Izgala mi se domaćin na ženu, izvika na djecu, pade i neka ćuška, premetnu se čitava soba, kad u zlo doba opazi stara đuja izgaženo cvijeće, napolju, ispod prozora, ukrao neko. Evo, prišuljao se kroz kukuruze, provukao ruku kroz pendžerak i odnio. Dugo je Lazo gledao kroz otvoren prozorčić i ćutao ničem se ne dosjećajući, a onda se povuče u sobu i diže oči na Svetog Nikolu. A ti baš tako, nose ti ispred nosa kraljeve i prezidente, a ti ništa. Tu te čovjek slavi 50 i više godina, a kad je stani pani, bar da si makao prstom. Kud si popušio Sveto pismo, tudi slavu oporočavaš. Produnduri đuja sebi u njedra i ode da namiri prasad. Po selu brzo puče glas o neobičnoj krađi, a kako su se baš tih dana po selu motali žandarmi propitujući se za Bradonjine falične svece, dođe taj glas i do njih. Već im je pop ranije bio nešto natuknuo o slikarevoj neobičnoj raboti i provukao im kroz uši da se kod Rade Ćopića kupe štokakvi, mogli bi lako biti i novovjerci, koji neće vojsku da služe. Pa, sve jedno s drugim, evo ti patrole najprije pred Lazinu kuću. Pošli da se propitaju, onako poizdalje. Taka i taka stvar, veli, jesi li ti opazio da se kod tvog komšije okupljaju i dogovaraju tamo razni, antinekakvi, ovi neki kontra i tako. Ama kakvi kontra, sve su to ovi naši razni benaši i hodalice. Neko krpi samare, neko kalajiše tepsije, neko, a ne bi se tu mogao ispiliti kakav novovjerac, ili tako nešto različito, a izbeći se brkati narednik Munižaba. Sjećaš li se samo koliko je uzbunu po svim ovim selima digao onaj čiča s Međeđeg brda koji je, tobož, ustao iz mrtvih i prorokovao svijetu. Išlo se k njemu kao na ćabu, čak je i vladika slao pitanje na sveštenstvo. Manjako se u pravednike začislio ovaj komšijin rođak, Sava, stari lički hajduk, podrugnu se Lazo. Biva i to, lopovi se najprije pretumbaju i posvete. Aha, i Sava je u sve to upetljan. Zloguko otegnu narednik. Otuda ti meni dođi, sad ja imam konac u rukama. A što li njemu treba moj Wilson, ubilo ga kantarsko jaje. Začudi se Lazo. Povedoše žandarmi Lazu do Savine kuće, da se nađe kao svjedok prilikom premetačine, a kad tamo, u Starčevu sobičku, u srebrnom okviru Wilsonove slike visi uramljen Sveti Rade Lopovski. Aha, tu li smo, Rade Ćopić, izobražen u formi sveca. Zagudi narednik Munižaba i tako iskolači očurde i mače, brkovima, da bi prestrašio čitav crkveni odbor, ali bogme, i neprekaljenog Savu, koji se u svom vijeku naslušao kako i krupniji mlinovi melju. Šta ja znam od ikona kad sam nepismen od svoje 7. godine, odmahnu on. Ne znam gledati ni u knjigu, ni u kalendar, ni u sat, čak ni u braveće pleće. Nije me dragi Bog u to uputio, pa eto ti, a znao si ovoga uokviritja. To je moj brat i svetac, i ja druge ne pripoznajem, pa vi radite šta vam drago. Aha, kažem li ja, novovjerac, opet se iščakari Munižaba. Ukradeni Wilson i kralj Aleksandar, pronađeni su sakriveni u potkrovlju Savina svinjca, i to je bio dovoljan razlog da žandarmi uzmu staroga predase, pa s njim u svoju kasarnu, u zatvor. Opet je Savica nešto smotao, nagađali su seljaci prateći očima oniskog starinu kako ponosito odmiče drumom, kraljevski uokviren s 2 stasita djevera pod puškama i blistavim bajonetima. Ode, vjere mi, ko na Kosovo. Ehej, pogledaj ga, posljednje krejino pero na kićenoj kapi hajdučkoj. Iz žandarmerijske kasarne Savu prebaciše u Sreski zatvor, dobro znanu buvaru, Ćuzu, a odatle ga sprovedoše u čuvenu Bihaćku kulu, pravi pravcati zatvor, Prdekanu. To je već mirisalo na velikog vraga. Sreska Ćuza, i to mi je neki zatvor. Čak te pazarnim danom puste da se promuvaš po gradu i da se vidiš s komšijama, pa se možeš još i napiti i dovesti natrag sa sobom i po 2 nakresanih konakđija. Sve je to ipak svoje, familijarno, ali već kula, to na svašta miriše. Ispili se, boga mi, od čitave te rabote još kakav đavo.
Po selu se proču kako je Sava ne samo ukrao, nego i uvrijedio američkog predsjednika Wilsona i njegovo veličanstvo, kralja, jer ih je, kažu, strpao na neprilično mjesto, u krmeći svinjac, a u njihov okvir postavio faličnog sveca i tako, jasno je, promijenio vjerom. Nije baš sigurno da nije zgodio i u boljševike, koji su upljeskali svoga cara i u crkve konje uveli. Gonetalo se tako i naklapalo, ispitivani ljudi po selu i tražen slikar Bradonja, koji se nekud bez traga izgubio, a poslije mjesec dana evo ti Save natrag. Izvedren i ubijelio, čak i podgojen, on stiže jednog predvečerja našoj kući, nađe djeda na drvljaniku i s njim se 2 put poljubi. Čak i zaplakaše starci, ali sve onako u tišini, ništa ne zboreći. Tek poslije duže stanke djed se promeškolji na bukovoj kladi, pa će ti upitati, i šta to bi s tobom, brate Sava? Starčić se usturi kao na prozivci i osvetnički zavreča, neka me poljube na jedno mjesto zajedno sa Wilsonom, a vala i s onim drugim de. Ostadoh ja vjeran svom rođenom radi, Bog mu se radovao. Napopastili me tamo kao konjske muve, te zašto si bacio američkog poglavicu, a srebrom uokvirio toga svoga, kako li ti se samo zove, te je li kralju mjesto tamo, sramota je i reći gdje, te pripoznaješ li ti svoju vjeru pravoslavnu i očenaš, pa znaš li za krst i evanđelje, te ovo, te ono, a ti, šta ja, ni jesam ja, velim im, ni pop ni crkvenjak pa da sve to moram znati. Ne znam čitati, ne znam pisati, a oni, odričeš li se, kaže, toga svog, Bog te pita kakvog, sveca za koga si krao tuđe okvire, a šta ćeš ti reći? A ja se zaintačio kao najtvrdoglavije ličko magare, ne odričem, kažem, on je moj, pa kakav bio, je li glava na panj, jest, ali ja ostajem pri svojoj. Sava se sjetno osmijehnu i ozareno izjavi, i mučenik je slatko biti kad ti je samo nešto za srce priraslo i kad se pošteno utvrdoglaviš. Strašili oni mene, i tukli, Boga mi, ali ja se ne odrekoh svoga rade, svog brata i pravog svetitelja. A pravo da ti kažem, gadna ona bihaćka kula, gradio je, kažu, nekakav Matija Korvin, možeš onda misliti kakva je. Djed ga je dugo i dugo gledao, nasmiješen i ćutljiv, a onda mu se isto mote onim njegovim starim, dobrodušnim grahtavim glasom, ide ti reci, ko je sad veće goveče i beslovesno Božje bravče bez repa, il ti, il oni koji su te preslišavali, il Bradonja, koji je sve ovo zakuvao pa odmaglio. Ili, na kraju, ja glavom, koji sveca izigravam i slušam taku benu, a ne tražim vile da te valjano izmjerim preko leđa zbog tvog trtljanja, lopovije i tvoje magareće vjere. Sava samo pokorno povi pleća i uvuče glavu među ramena. Ožeži, brate, koliko bolje možeš, posvetila ti se draga ruka. Moj si bio i moj ostaješ, ti pravednik, ja lopov, jedan bez drugog ne možemo, a oni što kakvi Wilsoni i drugi cvikeraši nek nam se skidaju s vrata, daleko im kuća. Nek bježi, vala, i onaj moj goljo sa sikirom, i bez njih nam je dosta naših mrtvouzlica i naše repate sirotinje. Audio knjige Feniks.